Seleta Mr. Ombati nigo bana bagako gikeria egekoragio kwirali chiko asamaoko mangana ya igakora getana mai bari ngaba ungeto boyi mkono ya lakini umwe bikara bwatirwa goitwa ya yakor ako irwa serichi chiko igori tangani yakora kenekia yo boyi bimbori bia neke mugakora nekia Komentana ywe abaiboli boigo nigo baboliwe kosemia abana babo no boigo kubaigeria chimbwa chingiya abaiboli wanera abana baimo ira abane kanisa abana murana abaiseke aseta iyo nyasoreri kirenga ne liogere lyokurwari burwire bonde bwense ekegorie gekebo no nigo baboliwe we atanana ne chisabu na boigo wetanga kurwa sebinyuga byogotindia abana bari tuiborete hano rio de uno mwana moke chimbwa timoga 85 nana kubata kintu kya mundu na ikiri yake onye mumanyete ni amate yao tari morunge ire report ya sesereka richi kondirororo diko gambia abantu batari abarunge aseke gorie kegeke twabere tubwata abana tukubakwanira tibari koigwa oyo tari koigwa orio narete tabie ye konyore butambe tigarera akoraki tigarera arore nonya yaba pati mbaya moibite takeirio itwa lakini bono pati mbaya tikwari gutangaraia nje timbwati mangana mange oyo na ya manyora chinga kechibo igo mugambini gabwatoka egekurire getindi abantu bonsi pi batiko koboko butambe batigeki koboko butambe sika enibo ye amate yao kunosigete yao Kuripoteri gataseni kiao kia Getembe kuruiga sekenyoro kia bonkura bora bubi egotokesa blocation ya matioke wadi ya Bogusero ilitirane inkoro kwa dipon asanya